Ja w szkole patrzący jak nauczyciele obliczają długość boków trójkąta zamiast po prostu zmierzyć je linijką. Szczęśliwe życie. Gdy dostałeś od sąsiadki dużą milkę za pomoc z wniesieniem zakupów, a mama każe ci podzielić się 50-50 z młodszym bratem, który w tym czasie grał na komputerze. Ja patrzący z pogardą na gościa nie wiedzącego czegoś, czego sam dowiedziałem się dopiero wczoraj. Gdy masz 8 lat i wychodzisz z kina z osobowością głównego bohatera. Polska. Pije 3 piwa dziennie. Ty alkoholiku. Niemcy. Pije 3 piwa dziennie. Ja 5. Oto lista 10 ostatnich widzów. Jeżeli chcesz się tu znaleźć, zostaw suba.